Salbag kayo akabalay ikaw. No personal na gamit. Sa iyo bibiyangan. Dito lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita bukyaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag na orasyo amin gagayem. Shoutout ka na kay amin listeners kan supporters daytoy drama tayo unay daytan kaka. Ket ita adto iti pakasaritaan ara Pauluan. Madam Palaran puted-puted. Dito'y programa tayo unay daytan kaka. Pagan ano yung mga iti mapaniti religious class ni Ma'am Magdananan? Madam Palaran, puted-puted. Sana dakes, kayat kumet amanayunan ti amok may papaniti sa uti Diyos. Hay, masurunak iti kinaagraraman da di amam. Agtutulad ng palaran mo't. Anya ti kayat mo asawan, Karina anak. Saan ang makaipakat iti original ni style na? Tulad-tuladan na ni Brother Perfecto. Nalaingag palawag da jay. I-emphasize na dagiti agkakapatag apunto. Ngam ni Madam Magda, katila pagputputdan na abalikas. Sabali lang arudang ti pagawatak at turungan ti ibagbaganan o kas jay. Denggad tayo latan noan niya ti ibagbagana. Ta isupay mo may nayon nga mo tayo. Unay daytan kaka. Ti kayat ko nanang, no agdengegak ket daytay makaypaay iti atensyon tapno nalawag ang maawatan ti bagbagana saan ket nga agtulad iti style mangyaw-awan iti tupi kung ibagbagana unay daytan kaka nalalaingak saan ka nga ruden sumurot tapno di ka masuron iti panagpalawag na sa anak kumamot ang masuron na nang no limpyo ngagpalawag kas kanyak limpyo direct to the point. Saan aputod-putodon dagiti balikas? Tamayaw awan ti concentration no kas jay. O day-daytan kaka. Bakit? Bay amlatan jay anak ta. Amumag nga da pakarwan na. Ada kukwasit na no maminsan. Wen garod lakay. Isu ajak kayat nga itugot no dadu matagpakaro. Ang ada-adan amang keyboard no di mo itugaw. Ibagam tulatan ka ni Ma'am Magda nga ada kukwasit na tapno di natutupan. Kasta talaga ti aramidag. Inak to ikisiim ti kasasaad ti utek ti anak ta. Kasta ti kasayaatan nga aramidem bakay. O naikit nga mindaytan. Okay, class. Dumngag dagiti interesado. Kat dagiti saan, uray saan dumngag. Interesado kami ma'am. Siyakat saan unay nanang. Ngam ikarigatak amaawatan ti bagbagana. Naimbag nga orasyo amin. Pirugik nga ruden. Aday wam tima ag a tao. Rugyan naman ang tiagputad. Denggumlatan ati bagbagana anak tanasaya at malilaw nga ron nagputad-putad. Ditay kaya ti ag balin asukir iti paglintegan ti Diyos. Ngamkit de ipatpat tag tayo ti Diyos. Kunak noan niya ti patpaton na itayan. Kunak nagpatpat iti root. Maawa tan tayo daytan. No amo tayo ti dip. Dip well, ma'am. Diferensya ti sukir ken natulnog.
Listen, class. Kitten! Ay, excuse me, madam. Ay, nakita yan ni madam. Ay na. Kitain niyo, ma'am. Natikaw kayo. Tangamin, pinutid-putid yung manan. Isu adi yun amot, isu marunong ibagayaw. Day-tan, kaka. Apay nga masidag kayo, nana. Pasensyaan yun di anak ko. Tadabasit pakarun ti panunot na kunak manan. No problem, time bagamot itayon. Gets ko amin na kita. Darwa makuniti adwa, mga komento, pamasakit, basher, kanami na nasana nasaya at itilapayag. Nagkalyong tirik na kadagita. No problem. Take your seat, please. Ay, thank you, madam. Ay, unay-daytan kaka. Ma'am, tituloy jay ibagbagayo kat kitan ti utot. Ay, agtala ka man, Karina. Sutil ka talaga. Dungag ka, anak. Listen, class. Back to the topic. Kita nyo ti problema na gititat? Tao, asaan nga agtol no, iti sa uti Diyos. Dagi, te makapasariti-rigat gaputa sukir da. Di da kaya ta ruten dagiti na insi reba na pam magbagati Diyos. Kal, pasan na kita emet no kasano amapa sa yaat tibiyag dagiti agtol. Kals kada tulingan mat ti bagbaga, ma'am. Dagiti agtol nog iti bilbil. Bilbil mo, ma'am. Bilbil lenti Diyos. Manglok-loko kamot, ma'am. Bilbil ko namanan. Ay, naimbag ka na'y pasigod ko kinimam ti kasasaan ti utak ti anak ko. Isuan ni na pampansinan. Ipapak kaamo ti Diyos ti sirib na iti amin. Kunak no lang sang ipakpak, ma'am. Ngam di na pilpil. Liten ti asino man nga akseptarin da ita. Ngamibag. Anya ti pisok na iti bag, ma'am. Ngamibag. Bagana ti pagsayaatan ti saan asu agsulto piti susumam. Ti saan sumurot kan ko ana. Lock. Kandado, ma'am. Anya ti kandado? Lock. Aman danto ti resulta ti ara. Ma'am, di artista ni Aramina. Ti ara meda. Iti sana mabayag. Agsag. Agsag tapingping yun, ma'am. Agsag. Gabadanto. Kanag problema na kas ti resulta ti kinasokir da. Kan kinadakas da. Madadaal danto. Ngam, dagiti mangipangag. Agbiag to asira. Sira ulo, ma'am. Agbiag to asira. Ragsak. Jak kaya tenanang agawid akon. Makayumot, ma'am. Awan mo awatak iti bagbagayo. Putid-putid. Nalawlawag pa'y kumano'y diritsuyo tagsao. Awan mo awatak. Agawid tenanang. Ay unay daytan kaka. Apay mo't nga may nakasjay ti panagpalawag ni Madam Magda. Anya nga rod nga kat isumot ti likes na no umapal ka doit kunada mo nga raod. Ada o ti masursura o no diritso ti panagsaw. As betlag sursuro nga minan nga agsaw. Ka-emphasize nga rod mo lakay. Sa nakasjay ti ag-emphasize. Tila pagputputdan na. Mabalin na mo ti ag-emphasize iti sibubukal asaw no balikas. Kas pangarigan. Ulitak ti imbagak. Nga adan panag-emphasize ta kita am tigidjat na. Mabalin ngay paganit gud ti sibubukal asao wenno balikas. Saan kita
Sibo, bukal. Wano, ba? Nakaturog tong nagdingag, sakbay may balikas na dyan. Likas! Yan. Sa bagay, ba kung kunana kakaslabakes tituloy na, mas daawak at masapul pa ila, apot din na nagiti balikas. Tapno laeng maawatan nga emphasize di jay. Sa bagay, pudno, ti kunan ni Karina nga anak ta. Nga ad-adda nga awan maawatan na, no puted-puteden dati pa nagsauda. Ay, just ke. Oo, naidita. Tatang, apay, saan ang mabalin asyak to tagpalawag? Sakto pa'y nga daam mo na kit sana mabalin, anak. Nagmade, ti pa nagpalawag ni Madam Magda. Awan maaawatan iti kapuputed na. Awan mo ti kasjay iti bukabularyo nga men. Style na kanaw. Pangamkit day, tinultulad nga style. Ni Brother Perfecto kit nalaeng iti kasjay nga style. Daam mo na ti pagputdan na kun ipaganit-git na apaset ti sasaw. Mayat ano kasjay kumatatang. Isu kumatag palawag nga men. Ibagak tuman ta iti daw da nga agpaisaw nga isu ti agpalawag. Tapno may pasnek ti agdengeg ken laka maawatan ti ibagana. Unay daytan kaka. Tatang, talaga naglaing ni Brother Perfecto. Nagmayat uray puted-puted na kemawatak. Kun makita yung tatang, uray ni Sir John na awatak amin nga impalawag na. Service nga idi jay. Ha? Taraki tatang. Na, tarake. Wen, nagtaraki pa'y dagiti palawag na. Idintuta ni Madam Magda ka, puted-puted lang aruden. Kasla pa'y agkarkarate nagsao. Tatunggal agsao kat ag hands up, sideward, forward, kan backward sapay nag-atid dog dagiti takyag na. Day tatay maawagan iti gesture, anak. Apay nga ni Sir Jan, tano ag-gesture ka, natural mati, gesture na. Ni Madam Magnakot, kaslat traffic enforcer, igaggagara na ngamin, agtulad-tulad tumat, nalalaingak nga misaw. Ay, unay daytan kaka. No, kasya ko mga men, kat ag-gesture ko malaang ni Magda, no, may parbay. Tunggal agsaw nga men, kat gestura namin. Unay daytan kaka. Matibab na tasungom no asigam. Gaputi nagngangato ken nagaatid to ka gesture na. Ay na, bayan nyo latan, ta isungarod mo tiragsak na. Jakton kaya timapan agdengagkan ko na. Nun ni Sir Jan tagpalawag, agdengagak, tama ka ay ayo ti panagsauna, diritso, saan aputod-putod, akas lamang lukloko, akas laki ni Madam Magna, ay magdagayam, kun saan nga agkarkarate, iti sangwanan, aggistor, nga maiparbeng aggistor, apay nga minasaan asyak, nalalaingak ngam ni Madam Magna, Magda ko na anak. Kan adan tumet intun imbag kabaset. Adaya mo sakit ko nanang. Very much alive and kicking. Adaki din sakit ko. Ala, santa na pagsaritaan ti sakit. Kuyogan naktuki di amapan man kini Dr. Eng. Nalaing daya sa psychologist. Basta nalaing nanang kayat ko. Ngam no putod-putod tumot ti panagsauna o resanan. Ay unay daytan kaka. Nakatumar ka kaday iti inreseta ni Dr. Eng. Untatang, iso ama pantayon agdengag kini Sir Jan. Magagara na kon. Nasaya at naita anak, ti agdengag iti sasao ti namarsawa. Untatang, basta sana putod-putod, tapno nalawag. Husto ka, anak. Ipaganot-gut na ti kunana, ngumtila pagputputdan na mga men. Ala, saan mo na panunutan na ita? Ti panunutan. Kat luktam ti matakan lapayag mo para tinaimbag asasao.
Unay daytan kaka. Agawid tayong tatang. Lay, apay ngay. Nimot manen Madam Magna, ti agpalawag. Awan manen na ti maawatak, pasig manen na kalukwan. Saan nga iso? Yam-am mo na lang ni Sir John. No nagpalawag man idin ni Sir John am mo tayon. Kasta talaga. Ibaga na laeng ani Sir John ti agsao. Daytan, aguli magtayan. Listen, class. Taag saon ni Sir John. Yaban tayo nga rudan tinala. Ngagpala, uwag. Agyamanak, Madam Magda. Awadan niya, man na. Okay, gagayem ken kakabsat. Pagyamanan ti kaadayo man na dumngeg karagitin nasaya at sasaw. Taraki ni sir. Ti ayat, ket patyan na ti amin na banag. Saan na kaya tasawan na ita nga ekspektaran tinamarswa nga agtalag tayo lata iti asinuman. No di kat ekspektaran na. Nga agtalag tayo kara iti mapagtalkan. Ti panagtalag kat kas iti panagraem. Kasapulan ti panagreget kan tiyempo. Tapno maalam da ita wenno magunod. Kasano ang masursurom ti agtalag iti pada matao. Amwam ida anaimbag. Kasaritam, makikadwa ka. Anusam, makibagay ka. Ikami da iti kundaway mangipakita nga isuda ket mapagtalkan. Mabalin ang mapagsaritaan tayo ng iti personal na banag iti damo. Kat iti bumaybayag. Mabalin nga ibagamon tiriknam kenkwana. Nukas pangarigan taadamang dadael iti panagtalek mo kenkwana. Sana basta makipaggurgura kamuten. Nga uray awan mo't basol na diagayim ken ka. Balance ko ma, iti panangmatmat. Sana banking. Taag-banking dayta no may sa tipatyem ken ayunam. Di mo nga rod ipalubos sa madadal dayta apanagtalek mo iti padam a tao. Gapulaeng karagiti tarabitab ken manang dadael. Uray man nga oras pa iti panagdengeg ko nanang. Tatang, sa anak ama uma dumdumeg ta, nagpintas, nagnatural ti panagbalikas na. Sana putod-putod, wenno tila pagputputdan na awala sa lugar. Unay daytan, kaka. Ado tinasursurok ni Sir John tatang. Imukuok iti kaunggak. Nasayat nga ron no kasta, anak. Ada pa'y insuro na. Asaan tayo nga agpili iti tao, amang isuro kada tayo. Basta nasaya at laki diti isursuro na. Kaskin ni Madam Magda, nagsaya at mati isursuro na. Sige man laengen, denggek tulatan ni Madam Magda. Tapno sa anak ngagbalin nga unfair, kan managdilaw. Uray daytan kaka. Okay. Listen class, tayo rugi kong tagpalawag. Apay kuma nga ara, midek, tinaka, ro, akinada, kes. Anyamot daytan, pasaray husto ti pagputdan na, pasaray sana husto. Makapasuron? Dumngeg, dagiti ma, yat adumngeg, dagi, te madi adumngeg, kat okay lang man. Okay, ato'y dagiti da, kes, nga aramid. Masursuro na kung tatang, nanang. Okay lang dayta, denggen tayo lata, anak. Sigon iti X so dos 2014 ket kastoy ti ku na pagsisilpumot amang tadyak mau awatanan. Anak,
Okay, it's a request. Exodus 20:14. You must not commit adultery. Apay, ma'am, di mo may diritso ngay bagati you must not commit adultery. Naglaka. Ado pa'y nga oras ti kanam no kasta. Dadu mapaya kinadakas. Di ka agtak? Di ka manaktak ko na, ma'am. Di ka agtak? Takaw. Di ka gol? Olbod. Di ka mangsot? Sotel. Di ka manggol? Apay dakis taggulgul, ma'am. Di ka agol? Olbod. Agawit tayong tatan. Manglukluko ni madam. Kabaulan na matagsaw iti diritso. Ngamput-duput din nakidin. Sa agkarakarati pa iti angin. Ay, diyak kayaten. Agawit tayon. Ulay daytan kaka. Karina ading ko, sanayam latan ti bagim amang buya ken dumngeg karagityag dudu mga style ti mangisuro. Ipasnek mo latan adenggan dagiti agkaka. Agkakasayaat nga isuro da kuna kuma. Kaya da tayo mo tamang isuro saan mo't anasayaat dagiti makuna analabes nga style. Ureladi dan maawatan dagiti bagbaga tayo. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan ana paulwan. Madam Palaran, puted-puted. Dito'y programa tayo. Unay daytan, kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.